atum kece so phan longle chiri pharoi si pata ki pialam ki kiklang. Four lane to work customer hood revenue asai kam atum kachoklem thaba puthak rat ningkang samse kachepiklang. Bokajan Block Primary Teachers Football Team pen Arnisia Farman Football Knockout Tournament kapathu. Pinia dapa bir talong penili sami dengmir kilingpi non bir tangton pen arju ponekta. Arbiang long lake 6 sedula habar lapen kece ki bia khemate non tribal atuma phan ke longle jor longle lapen namtan nam longle bang solama bang ke karbiang long ke dor rat pen dang lok ke ec kachari atum chini pame bonta bokajan sub division angkang lakhain ko raket hom bokajan mec constituency lo along bang ke ec kachari atum amatsi chiri pharoi si sose along le bang ke kece so phan pata pidet bolam ki keklang Birta kilong atengke bokajan MEC constituency angkang Ghurial Dubi Bisnurapha ME School adungpen Dhansiri alang roi an thethi bibi alongle chiri pharoi si sose bangner ke patum chelangsi longle pata cheselam det pusi inut cherok tok arada tumpen pachini pon longle pata PG pulote ke AC tum EC along cheparai det aphimati ke pilongle bonta kechia so phan longle pata ki pidet abangke ke EC ke jatum ahin pen ki pon lo puta chethan pon rinti Kedamtang Lok Sabha Surihini Rengko Rapli Kilika Prang Jongsi Bang Solong Lea Bangke ke Isya Hinten Long Le Pata Kisi Langdam Pulote Methang Karbia Khetum Methang Along Le Pata Kache Semarjia Phan Pulote Ninkani Siapi Anta Non Kedo Bom MC Anparta Revenue EM Amar Singh Kiso Bangke Faila Matsi Kelangapi Bonta Kichia So Phan Kikloi John Angbong Koson Pensi Long Le Pata Ki Pipon Lo Pusi Ningje Pon Rinti Lapen isi kimang humeme nai alama bangke karbiang long ke siksidul along rialong lapuson chiri pharo along le kechia somate non tribal atum pata kilong pon loma la simun thida mimi binong alam methang karbia tuma mata long le chiri ke pata selamji pulote ke isi along cheparai nang jilang puji sita non la bokajan along alam ke matha mimi alam la son thosi bokajan sub division angkang along ke Kechia so atum inut nut chiri pharoi si chiri pharotini an longle pata kido atum tado la si chok che pute komata tumlo ki chok che mondol sk aro ma mate revenue em mate land settlement advisory board ki hekpen lsab atumlo komara phan lo ki jong dampo bonta la po analong le kechia so phan ec pen pata ki pia bangki ningduk mi puta ki ongdung azata tum ningje pon rinti News Report KTV News. Karbiang long along ke towar krong plimati four lane alam ki judun epleng on iason si karbiang long along ki nang mandet lo. Keong dung karbia tum long legi kondun atum KAC Revenue Department atum apandra atum ningkang samse alam kiklang. Assam Sarkar atum pen Assam along ri arlo along an ki bepar bihala pen kedam ke bang ke mesenchi apan isi the dunga sideng ponsi kedam tang 2018 malom pen National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited THEC pen NHIDCL asai kedeng pondong. Lapen rada tum ta chedon dun si mithang along li chipidun do. La se alarkin Sarkar pen compensation atangka pathiksi pipondo. Sita lason si karbiang long along ke KAC Revenue Department atum aning ke ho aning ke meme de dajok ahok pet compensation ke long bek nang jatum pinia arni anta kachelong dun wang veatum dopik lang. Lapuson thak si piniladak dilai get along sitami alam nang klang lo. Section 730 additional list kapaklang bonalong dilaya hawaralong amen ki dovek nang jatum amena bang ke klang dun desi long legi kon dun de pin piratum amen si lisa long ke klang pusi alam long pon. Jong pon sinang dilai get tinya lialong adim humri damsi ground zero report ke long pon atengke rong asar lapen rong asora tumpen inu chandra bi alang li long le lusa trok kondun lo sita lisa long amen avi serial number 7 pen 9 abang ke do sita serial number 8 abang avi data bang si manghu mimi lapen dilai get pen damchet inut anil gupta long legi chimun isi da kondun de pin abang si chiri plia long le parlo pon lo pusi ke klang pon la son thak na hor jana long hemai ingtia long le sitami long le kotha isi adim kotha pli lapen mohon me chalong le ke e chet tawi pin abang phansi long le chiri pli pho long le dun lo pusi amen klang pon lo Lasi lahaya tha kapaklang pon tangalam an langdam pulute manghu me pinong. Lasi lahai ke klem pipona bang pu komat lo arpu ke doa teng pulute Mondol Albert Teron, Mondol Tarun Rongpi, Mondol Basudev Gayan lapen. Laso along kacharap dun SK Angbong pen Hanuram ingti kathar lapen aru phasno atum henlo pusi chini pon.
Jongdam Sinang, Arup Hasnu, Hanuram Intikathar, Basudev Gayana tumke asai ang dengki jut tangta, Ningkan Trok si Andolo, Retirement Tang Bonta, Pini Arni anta KAC Dipu Revenue Department along site lem dun boma bangsi manghu memi. Matela high 4 len along kali kalang kapaklem jia pantong kibipon ma puta mathapon mimi. Dasila high kado kavialam KAC teams karbiang long ki hoi CM tuliram long hang la so puthak RD Chipira chelang dun papra basonte mesenji pusi birta ripon long. News Report KTV News. Jakong ni paing koi dilai pathoklam along Bokajan Block Primary Teachers Football Team pen chepatir piponsi Arnisia Farman Football Knockout Tournament kadoka be 11 blocks of Farman biponlo. Kachetong dun aluhi BPEO Nilip Educational Block Siddhar Teron, Eastern College Assistant Professor Mondal Teron, Senior Teacher Bill Assistant Panchan Singh, AAPTA Maipu Mohan Singh Pro, KAPTA Rapchun Bangsi Mantarong P, Delai TGC Secretary Mongol Singh Tilapen Penang Anman Penki Dotum Chitong Dunlo. Kadoka be team plika Chitong Ponlake, Best Karbiang Long KAPTA team, Nilip Block, Lumbajong Block Lapen, Bokajan Block Primary Teachers Football Team Angkong Si Pathu Chipolo. Adap Kang Pupana Melong Alohi Retired Teacher Joy Singh Timung Chitong Dunsi Pathu in Pupidunlo. Pathu Bombang Bompen Angdung Kitialong Kachipopon Lake, Bokajan Block Primary Teachers Football Team Lapen, Best Karbiang Long KAPTA team Angkong Si Chipolo. Pupu team ta ki haijia phanbor ipiklo seta West Karbiang Long KAPTA team atum ki thek muchot ajok 2-1 goal pen che pahai ponlo ki haya nong e lapen adun thua nong e trophy lapen tangka pajer ponlo. Best goalkeeper Ilyas Teron lapen, best player Onbil Terona Phansi pajer ponlo. News Report KTV News. Pinia Birta ke Lansi Kangton pon iklo. Domi thak me kardom.